Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu qavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem cemaatım, ürmetli müslümanlar. Yum közni, aç közni degenler bizde. Elbette, bir yıl keçip kete, duymay qalamız bizler. Endi, inşallah, on doquzında, bu ayın on doquzında üç aylarğa bizler kirmektemiz. Üç aylar bizim Esas Ramazan ayımıznıñ habercileridir. Bir yıl keçti, daa yañıdan, daa ne edi, orazanı tutıp bitirgen edik, qurbanlar çalğan edik. Baqsaq, körsek, endi kelecek yıl keldi, endi bizler üç aylarğa kiremiz. On doquzında, qısmet olsa, Recep ayınıñ başlanğıcı. Recep ayı, bu, bir şeyden saqınmaq manasına kelmektedir. Elbette ki, Recep sözüniñ manasından yolğa çıqsaq, haramlardan, Yañlışlıqlardan bizler saqınmaq kerekmiz. Buna bir Ramazan ayına bir azırlıqtan başlamaq kerekmiz, yolğa çıqmaq kerekmiz. Allahu Teala Quran-ı Kerimde birinciden şunı ayta, İnne iddeteş-şuhuri indallahi isna aşara şehran. Allahu Teala'nıñ bu dünyanı, yerni ve kökni yaratqan künden başlap, Yılnıñ ayları on ekidir. Aylar 12 aydır. Minha erbaatun hurum. Bularnıñ dördü, bularnıñ dördü haram aylardır. Birincisi Muharrem ayı. O, Muharrem sözüniñ içinde saqlı, haram sözü. Muharram. Muharrem ayı, Zil-Qade, Zil-Hicce ve Recep ayı haram aylardır. Bu aylarda qitalin fih, Allahu Teala Quranda buyura, qitalin fih kebirun. Yani öldürmek, zulm etmek, birisiniñ canını ağırtmaq, bular büyük günahtır. Bular büyük günahtır. Evelden cail araplar devrinde, müşrikler devrinde işte, İslâm kelmezden ögne, insanlar qabile-qabile yaşay ediler ve aralarında böyle husumet bar edi. Aralarında qan davaları bar edi. İnsanlar cail olğandan soñ er alda bir-biriniñ qanını böyle aqıtalar. Bu devirler keçti ve devam ete aslında bugünde de, amma bu tarihte ep aynıdır. Caillik insannı böyle işte insannıñ qanını tökmege qadar alıp bara. İşte cahiliye devrinde araplar da bir-biriniñ canını qıya ediler. Qannı aqıta ediler, davalaşa ediler, bir-birlerini öldüre ediler. Amma bu aylar tap cailiye devrinden olar içün bir muqaddes edi. Bu aylarda olar toqtata ediler o davalarnı. Zulum, işte, birisiniñ canını ağırtmaq, işte, öldürmek toqtata ediler. İslâm kelgenden soñ bular devam etti, bu qanun, qaide devam etti. Bir keresinde Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm öz sahabilerini, işte o vaqıt nasıl bir devir, müşrikler bar qarşı tarafta, bu tarafta müslümanlar bar, yani aman-aman cenk çıqar. İşte bugünki razvedka degenimiz, Peyğamber Efendimiz de öz sahabilerini razvedkağa yollay ve bir müşrik kervanına rastlay müslümanlar. Evelden işte olğan, aralarında olğan añlaşmamazlıq sebebinden bir tutuşma ola. Müslümanlar rehin alalar o müşriklerni. zalojnik alalar ve bir danesini de öldüreler. Amma Zil, Zil-Qadeniñ, bağışlarsıñız, Cemadi-el-Ahirin soñ künü edi. Meselâ, şimdi bizler Cumadi-el-Ahir ayında bulunamız. On doquzında Recep ayı başlaycaq. İşte, Peyğamberimizniñ devrinde o aynı edi ve müslümanlar o rehinlerni aldılar ve bir kişini de öldürdiler. Amma Recep ayında bilemiz, Bütün savaşlar, bütün zulum toqtar, müşriklerde de öyle edi. Şimdi Peyğamberimizge bu haber keldi. Ve elbette ki, müşrikler bundan faydalanıp, din duşmanları işte, Peyğamberimizniñ ihtibarını tüşürmek içün bir fırsat yaqaladılar. Baqıñız, bu Muhammed, işte, bizge din dep añlatqan şeyleri, aslında özüniñ yapmağan şeyleridir. Recep ayında, aram qılınğan aylarda adam öldüre, dep, Peyğamberimizge qarşı propaganda etmege başladılar, Peyğamberimizniñ, aleyhissalâtu vesselâmnıñ, itibarını tüşürmek içün. Amma aslında O yerde Zil Cumadiel-Ahir ayınıñ soñki künü edi. Amma soñki künü ve Recep ayınıñ gecesi, başlanğıcı, o eki kün arasında olğan şey işte. Yani böyle bir olay olğandır Peyğamberimizniñ zamanında Recep ayına kirgende. Recep ayında, ayına kirgende. Yani Allahu Teala bizlerge günahlardan, haramlardan, zulum etmekten saqınmamıznı söyley. Allahu Teala bizge bu aylarda böyle bir zulum işlememekni de ayta Quran-ı Kerimde, Yes'elûneke aniş-şehril haram, Saña, dey peyğamberge, sorasalar bu aram aylar aqqında, Qitalün fihi kebir, öldürmek, zulum etmek bu aylarda büyük günahtır, dep buyura. Yani, bizler aslında bu tek belli bir künlerde günahlardan saqınmaq Degil de, aslında musulmanmız, elhamdülilâ, er daim Allahu Taalânıñ yasaq ettigi şeylerden saqınmaq kerekmiz, yapmamaq kerekmiz, Allahu Taalânıñ emir, emirlerini yerine ketirmek kerekmiz. Çünki bizler dinimizni eger belli bir kün ve gecelerge bizler sıqıştırıp qoysaq, Dinimiz böyle qısır qalır. Meselâ, Recep ayınıñ birinci cuması Reğaib gecesidir. 22-sinde, 22-sini 23-ke bağlağan gece Reğaib gecesidir. Reğaib demek, yani bir şeyni arzulamaq, bir şeyni istemek, talap etmek, reğaib demek. Bu gece mubarek bir gecedir, bizlerge bir Allah tarafından, elbette ki, berilgen bir fırsattır. Şunı da qayd etmek kerektir ki, Recep ayınıñ 27 yedinci gecesi de Mirac gecesidir. Mirac, Peyğamberimizniñ köklerge çıqqan gece. Bu Recep ayında eki mubarek gece bardır. Eki mubarek gece. İşte bizler bu gecelerni Aytqanım kibi, bir fırsat körip özümizge, duanen, ibadetnen ve bu aynı aslında orazanen keçirmek kerekmiz. Çünki Peyğamberimiz aqqında Abdullah ibn Abbastan rivayet etile, Resulullah Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm o qadar oraza tutay edi ki, dey, Bizler, sahabiler olaraq, onıñ hiç de eftar etmeycegini tüşüne edik. Ve bazı vaqıtta, dey, o qadar çoq. İftar ete edi, yani oraza tutmay edi. O, oraza tutmama vaqtı o qadar uzun edi ki, biz hiç de oraza tutmayacaq, dep tüşüne edik, dey. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm işte bu ayda endi Ramazan ayına azırlıq olaraq bu vaqıtnı, bu mübarek vaqıtlarnı orazanen, ibadetnen keçire edi. Bizler de, elbette ki, Peyğamberimizniñ, Peyğamberimizniñ ümmetinden olğan insanlar, musulmanlarmız ve aynı şekilde Peyğamberimizniñ yapqanı qadar, kibi, bizler de bunı bu şekilde bu vaqıtlarnı, bu mübarek saatlerni, vaqıtlarnı keçirmek kerekmiz. Orazanen keçirsek, elbette ki, Allahu Tealâğa daa da yaqınlaşırmız, bu yaqınlaşma vesilesi, sebebi olur ve orazağa da azırlanğan olurmız. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bu üç aylarğa kirgeninde bir dua etkendir. Meşur bir dua, Ahmed bin Hanbelin rivayetinde, Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'ban ve belliğna Ramazan. Allahım, barik lena fi Recebe ve Şa'ban. Recep ve Şaban aylarını bizge Bereketli qıl. Mubarek qıl. Ve belliğna Ramazan. Ve bizlerni Ramazan ayına qavuştur, dep dua ete edi Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm. Bizler, elbette ki, tek bu dua degil de, başqa dualarnen Allahqa yalvarıp yönelmemiz kerektir. Elbette ki, bir hadis-i şerif kele bizim aqlımızğa er daim bu mevzunı bizler hatırlağanımızda. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadisinde şöyle buyura. Yunezzelallahu tebareke ve teâlâ ilâ kulle leyletin ile's-semâ'i'd-dünya. Allahu Teala, dey Peyğamber, dünya köklerine, dünya köklerine er gece ener. Ve insanlarğa şu şekilde söyler, Yoqmı menden bir şeyler istegen, oña vereyim? Yoqmı menden afu tilegen, bağışlav sorağan, onı afu eteyim, bağışlayım? Yoqmı menden şunı istegen, yoqmı menden bunı istegen? Dep söyler. İşte, bizler bu hadis-i şerifni şu şekilde añlaymız, elbette ki, Allahu Teala aqqında bizler böyle bir maddiy bir varlıq olaraq tüşünmemiz mümkün degil. Allahu Tealanıñ kökler, yani dünya köklerine enmesi demek, Allahu Tealanıñ bereketi, Allahu Tealanıñ mağfireti enmektedir. Allahnıñ rahmeti bol-bol ener. Ne vaqıt? Geceniñ soñ qısmında, üçte birinde. Üçke bölünir gece ve sabah namazı vaqtınıñ kirmezden ögteki gece bayağıdır bereketli bir gece vaqtı. O vaqıtta işte teheccüd namazları da qılınır. Bilesiñiz, Peyğamberimizge mecburiy edi, ümmetine ise mubahtır, qılsañ olur, qılmasañ bir şey yoq, günah yoq yani. Onıñ içün bu gece parçasında Allahu Taalânıñ rahmeti, mağfireti, bereketi ener. O vaqıtlardan insanlar, elbette ki, faydalanmaq kerekler, faydalanmaq kerekler, çünki bizge verilgen bu bonuslar kibiktir. Bonus qullanır insanlar. Yani Allahnıñ mağfireti geniştir, büyüktir, amma bu gecelerde mahsustır. İnşallah, sevgili qullarına bu bir lütuftur Allah tarafından. İşte, inşallah, bizler de. Reğaib gecesini ep beraber kerekli kibi ihya eteyik, orazalı olayıq, bol-bol Qurandan işte parçalar, ayetler, süreler oquyıq, inşallah, ve bütün ümmetimiz içün İstiğfarda bulunayıq, bağışlav tileyik ve yardım isteyik ki, Allahtan, çünki kerçekten musulman ümmetiniñ vaziyeti pek qolay degildir. Bu gecelerni fırsat bilip, epimiz Allahqa yalvarayıq, yöneleyik, çünki dua demek, yalvarış demektir. İnşallah Allahu Teala da bu gecelerden sebep bizim dualarımıznı qabul eter, bizlerni bağışlar, bizim avuçlarımıznı, bizim ellerimizni boş çevirmez ve inşallah niyetimizge qavuştırır. Allahu Teala cümlemizni Allah'ın emirlerine boysunup, bu güzel ve bereketli vaqıtlarnı Onıñ faydasını, onıñ ikmetini, onıñ manasını bilip, faydasınnen, tolusınnen keçirgen qullarından cümlemizni eylesin. Çünki bu geceler ve bu mübarek saatler, cuma saatı da, meselâ, mübarektir, bereketlidir. Çünki bizge bir bir arağa toplanmaq içün bir sebeptir. İşte, bütün bularnı köz ögünde alıp, bu gecelerni qaçırmayıq. Allahu Tealânıñ razılığı bizim üzerimizde olsun, inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.